Salom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu dongan sahaporseaon na on dope baru parjolo sahali marminggu di hurianta di HKBP Denpasar. Manang na dia pe tugas manang ugasanmuna adong di Bali, sai Tuhanta ma na mangaramoti. Andorang so tamulai parmingguonta, hujahahon hami ma partording ni angka koor annon na mangisi acara di parmingguonta. Dung sidung epistel, dung sidung epistel, marende ma inahanna, dung i diuduti ma Jeriko, laos diuduti ma muse dohot Punguan Ina. Annon dung sidung warta manang tingting, marende ma NHKBP, laos diuduti ma muse dohot Punguan Ama. Songon i ma acaranta di bagasan sadari on. Tapahohom ma, masuk ma hita tu acara parmingguon, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 706, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 3. Godang ni pasupasu i dilehon Tuhanki, tarlobi asiasimi marhite Anakmi. Jalo ma pujianki, Jesus Sipalua i, boi ahu ro tu surgo i, marnida hasangaponmi. Tondong na maleale i palashon rohangki, alai ndang humuli, boi ahu anakmi. Jalo ma pujianki, Jesus Sipalua Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa. Sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung ni hinalungunhonmuna. Jadi, pajoujouonmuna ma Ahu, huhut laho hamu martangiang tu Ahu, gabe tangihononku ma hamu. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami na di banua ginjang i, usehon ma Tondim na badia i dohot hapistaran na sian Ho i tu saluhut huriam, asa lam rarat jala lam hot hatam na badia i di tongatonga ni hami on. Lehon ma hiras ni roha di naposom manjamitahon hatam, asa lam pita jala lam ganda huriam na badia i. Patongtong ma huhut rohanami mangoloi Ho sahat ro di ujung, di bagasan haporseaon na ture, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Las ma rohanta di Tuhanta Debata, las ma rohanta di Tuhanta Debata, las ma rohanta di Tuhanta Debata, haroroan ni hagogoon i. Parasi roha do Jahowa Debata, parasi roha do Jahowa Debata, parasi roha do Jahowa Debata, parasi rohana nang hita on. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma na tarsurat di patik palimahon sahat ro di patik pasampuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Paonomhon, unang ho mamunu. Papituhon, unang ho mangalangkup. Paualuhon, unang ho manangko. Pasiahon, unang ho olo mangkatindangkon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Pasampuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Olat ni i do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Sai unang ho didalani dalan na marmulia i, on do tongtong Patopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalaosionta do umbahen na tartullang Kristus, jala binahen ni hajahatonta do Ibana mabugang. Ampe tu Ibana pinsangpinsang parhitean ni hasangaponta, jala binahen ni bugangna malum i tahilala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Mateus 13, mamungka sian ayat 10 sahat ro di ayat 17, tajaha ma marsingkat soring. Hamu angka na marpinggol, sorry. Dung i didapothon angka siseanna ma Ibana mandok: Boasa marumpama Ho marjamita tu nasida? Ai tu ganup paradongan, lehonon jala pasuksukon. Alai buaton ma sian na so paradongan, na adong di ibana hian. Asa naung jumpang ma di nasida na sinurathon ni si Jesaya na mandok: Begeon ni sipareonmuna do i nian, matua so antusanmuna. Simalolongmuna do marnidasa nian, matua so tandaonmuna. Alai martua do simalolongmuna ala marnida, dohot sipareonmuna ala marbinege. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tabege ma marende punguan inahanna, diuduti muse dohot Jeriko, laos songon i ma nang punguan ina. Tatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Tabege ma tingting ni hurianta, Minggu tanggal 12 Mei 2024. Goar ni Minggu, i ma Minggu Exaudi. Sai tangihon ma soarangku, ale Jahowa. Dohot topik hatuaon ni halak portigor, kebahagiaan orang benar. Na parjolo, Pos Pelayanan HKBP Denpasar. Parmingguon pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar masuk pukul 7.30 WITA. Godang ni ruas 22 KK. Ruas na naeng mandohoti parmingguon i asa berkoordinasi dohot koordinator Amang Sintua F. Sitompul. Panitia Pengembangan Pospel Tabanan. Na di ari Senin tanggal 6 Mei 2024, pukul 19 WITA di konsistori, dipatupa Panitia Pengembangan Pospel Tabanan rapot pengadaan lahan manang lokasi pembangunan pospel. Na mangihut, persiapan Pos Pelayanan Gianyar HKBP Denpasar. Sadari on Minggu tanggal 12 Mei 2024, pukul 10 WITA, inganan Gareja HKBP Denpasar, dung sidung parmingguon sesi 2 dipatupa Dewan Marturia marhite seksi sending rapot dohot ruas sian persiapan Pos Pelayanan Gianyar, laho menentukan keberlangsungan manang kelanjutan parmingguon persiapan Pos Pelayanan Gianyar. Na mangihut, parningotan hari hasasaor ni Tondi Parbadia. Hari Minggu tanggal 19 Mei 2024, i ma pesta parjolo parningotan hari hasasaor ni Tondi Parbadia. Hari Senin tanggal 20 Mei 2024, pesta paduahon parningotan ari hasasaor ni Tondi Parbadia. Dipatupa huria do ibadah pukul 19.30 WITA. Pinangido ma tu ruas dohot kategorial ni huria asa mangisi koor di ibadah i. Na mangihut, Kunjungan gerejawi. Di ari Minggu tanggal 19 Mei 2024, ro do punguan Ina Debora HKBP Pangkal Pinang, Resort Bangka, Distrik 15, Sumatera Bagian Selatan, mangebati hurianta na niuluhon Inang Pandita Evi Sihombing, S.Th., M.Si. Markoor do nasida di parmingguon pukul 10 WITA. Jala na pasahathon hata ni Debata, i ma Inang Pandita Evi Sihombing, S.Th., M.Si. Na mangihut. Susunan Panitia Pesta Parheheon Seksi Perempuan HKBP Denpasar taon 2024. Di ari Senin tanggal 6 Mei 2024, dipatupa Seksi Perempuan HKBP Denpasar rapot laho membentuk pesta parheheon. Songon on ma susunan panitia i. Penasehat seluruh penanggung jawab Pendeta HKBP Resort Bali. Penasehat seluruh pelayan full timer, Dewan Koinonia, Ketua Seksi Perempuan. Ketua Panitia Nyonya Sintua M. Simangunsong, D. boru Pasaribu. Wakil Ketua Nyonya Sintua T.R. Sihaloho, M. boru Sidabalok. Sekretaris Nyonya B. Sibarani, M. boru Simanjuntak. Bendahara Nyonya Sintua E.H. Sihombing, M.A. boru Tobing. Seksi-seksi na mangihut boi ma tapamanat di WA group, na di WA group sektorta masing-masing, na dipasahat sintua sektor. Hari Senin tanggal 6 Mei, tanggal 13 Mei 2024, pukul 19 WITA, inganan di Gereja HKBP Denpasar, dipatupa Panitia Parheheon Seksi Perempuan HKBP Denpasar do rapot. Dipangido asa ro ma sude panitia mandohoti rapot i. Pesta Puncak Parheheon Seksi Perempuan HKBP Denpasar taon 2024, dipatupa hari Minggu tanggal 30 Juni 2024. Na mangihut, parheheon anak sekolah minggu. Hombar tu program seksi sekolah minggu, dipatupa do parheheon ni anakhonta lomba pra parheheon, i ma kelas Mika, ari Sabtu tanggal 18 Mei 2024, lomba tortor. Untuk acara puncak, pesta parheheon sekolah minggu diumumkan kemudian. Na mangihut, partangiangan rumah tangga. Dipatupa huria do partangiangan rumah tangga di opat sektor. Di ari Jumat tanggal 17 Mei 2024, masuk pukul 19.30 WITA. I ma di sektor 1, di bagas ni keluarga Amang A. Aritonang, Inang Erni Pah, bahasa Indonesia. Jalan Nuansa Kori 9 nomor 2, Ubung Kaje, Denpasar Utara. Di sektor 4, di bagas ni keluarga Amang N.P. Tarihoran, Inang boru Silalahi, Jalan Pulau Moyo nomor 23, Pedungan. Di sektor 8, di bagas ni keluarga Amang Sintua M. Simatupang, Inang boru Sitorus, Jalan Raya Sesetan, Gang Lumba-Lumba, nomor 10, Denpasar. Di sektor 11, di bagas ni keluarga Nyonya O. Pasaribu, Inang boru Simanjuntak, Jalan Gunung Seraya 1, Romawi nomor 2, Monang Maning. Na mangihut, Hari Lansia Nasional 2024. Dipatupa lansia hurianta do peringatan Hari Lansia, i ma di hari Rabu tanggal 29 Mei 2024 pukul 10 WITA di Gereja HKBP Denpasar. Hombar tusi ketua lansia gerejanta manggokhon hita lansia di huria, HKBP Eksodi, HKBP Nusa Dua, asa ro mandohoti ulaon i. Na mangihut, rekrutmen anggota multimedia Gereja HKBP Denpasar. Dalam rangka mendukung perkembangan pelayanan di HKBP Denpasar, Dewan Marturia melalui seksi multimedia membuka kesempatan bagi jemaat, terutama remaja atau naposo bulung gereja kita, untuk dapat melayani di bidang multimedia. Bagi jemaat yang ingin bergabung akan diberikan pelatihan serta pembekalan materi. Rekrutmen ini akan dibuka dari hari Minggu tanggal 28 April sampai dengan Minggu tanggal 19 Mei 2024. Adapun nama-nama yang sudah mendaftarkan diri yaitu Moradita Aprilisa boru Simanjuntak, Samuel Girsang, Hertawati boru Tamba, Cindy boru Sinaga. Bagi jemaat yang ingin bergabung dapat menghubungi koordinator multimedia Joy Lumbanggaol atau ke sekretaris bendahara multimedia Andre Manik. Adapun bidang yang dapat dilayani yaitu live streaming operator, kamera person, fotografi atau videografi, audio mixing dan engineering. Easy Worship. Tuhan Yesus memberkati. Na mangihut, pangapulion. Nunga dipatupa Dewan Diakonia seksi diakoni sosial di sesi pertama pukul 7.30 WITA, i ma pangapulion tu keluarga Amang DC Sihombing Inang boru Pangaribuan sian ruas sektor 4. Na mangihut, dukungan doa bagi ruas yang sedang sakit di rumah sakit atau dirawat di rumah, i ma Amang P. Togatorop, Ompung Evelyn Doli, dohot Alicia boru Aritonang. Na mangihut, keuangan gereja, boi ma tapamanat di WA grup sektor masing-masing. Molo adong na hurang manang na so masuk dope di berita keuangan gereja, boi ma tapasahat tu sintua sektor manang langsung tu sekretariat ni huria. Na parpudi, ulang tahun. Majelis dan jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 12 Mei 2024 sampai dengan tanggal 18 Mei 2024. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Pengkhotbah 3 ayat 11. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Bahkan Ia memberikan kekekalan dalam hati mereka. Tetapi manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. Demikian firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan Dia terang sorgawi. Warta tambahan. nunga manjalo partumpolon di ari Senin tanggal 6 Mei 2024 di hurianta, i ma goar pangoli Jelsau Dilan John, lahir tanggal 4 April 1989, baptis tanggal 5 Mei 2024, sidi tanggal 5 Mei 2024. Anak ni Delsau David John, tubu ni inang Delsau Bodi Gwen Wilson. Alamat South Australia, di Gereja HKBP Nusa Dua Resort Bali. Dohot oroanna nama Yohanna boru Siahaan, lahir tanggal 10 Januari 2003, baptis tanggal 30 Juli 2006, sidi tanggal 25 Desember 2016. Anak ni amanta Alboin Marlon Siahaan na hinan. Ibu Ronatio boru Silalahi. Alamat Delok Marlawan 2 Romawi, Gereja HKBP Dolok Marlawan Resort Dolok Marlawan. Pamasumasuon dipatupa hari Selasa tanggal 21 Mei 2024 di Gereja HKBP Denpasar, masuk pukul 10 WITA. Songon i ma tingting na masa di hurianta, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Botima. Tabege ma ende pujipujian sian NHKBP, laos diuduti ma muse tu punguan ama. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 215 ayat 1, laos tapapungu ma peleanta 1A dohot 1B. Na martua ninna Jesus, na pogos tondina i, ai angka na do na tulus tu Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangarajai ateatemuna dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Hata ni Tuhanta di Minggu sadari on i ma Minggu Exaudi. Tangihon ma soarangku ale Jahowa. Dienet do sian buku ni Psalmen bindu 1, mamungka ma sian ayat 1 sahat ro di ayat 6. Hujaha ma di tongatonganta, taihuthon be ma di bagasan rohanta be. Martua ma halak na so olo mangihuthon tahi ni angka parjahat, jala na so olo jongjong tu dalan ni angka pardosa, jala na so olo sahundulan dohot angka pangarehe i. Sai patik ni Jahowa do lomo ni rohana, sai i do dipingkiri rohana arian dohot borngin. Songon hau do ibana, na sinua di topi ni batang aek, na mamparbuehon parbue di hasusuppang ni tingkina. Bulungna pe ndang olo malos, jala sude na niulana manjadi do. Alai ndang songon i anggo pangalaho ni angka parjahat. Songon orbuk na hinabanghon ni alogo do nasida. Dibahen i ndang manahan angka parjahat i maradophon paruhuman, manang tarbahen angka pardosa jongjong di luhutan ni angka na tigor roha. Ai ditanda Jahowa do dalan ni angka na tigor roha i, alai matua laho lonong do anggo dalan ni angka parjahat. I ma sahatna. Topik di Minggu sadari on, hatuaon ni halak partigor, kebahagiaan orang benar. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, saya kira kita sepakat, dari anak kecil sampai lansia menginginkan hidupnya bahagia. Amin. Maka sebelum saya lanjutkan pertanyaan ini, Amang Inang, saya lanjutkan khotbah hari ini, ada satu pertanyaan bagi kita. Apakah kita bahagia hari ini? Setengah saya lihat menjawab. Berarti setengah yang bahagia, setengah tidak bahagia. Tapi kita konsisten dulu, Amang Inang. Apakah kita bahagia hari ini? Itu namanya bahagia yang dipaksakan atau pura-pura bahagia. Bapak, Ibu, saudara-saudara, saya yakin kita semua, kita yang ada di sini adalah orang-orang yang berbahagia karena kita sudah datang ke rumah Tuhan. Pengakuan Bapak Ibu, kita adalah orang-orang yang berbahagia, maka akan disempurnakan kebahagiaan kita pada minggu hari ini melalui firman Tuhan. Ada lima tingkatan kebahagiaan menurut pengalaman orang-orang yang berbahagia. Ada lima tingkatan kebahagiaan menurut pengalaman orang-orang yang berbahagia. Tingkatan pertama adalah kebahagiaan fisik dan emosional. Kita makan, kita berpakaian, kita bisa memiliki uang sedikit atau banyak, kita memiliki rumah, punya sendiri atau kontrakan atau kos, kita boleh tidur, itu adalah kebahagiaan fisik dan emosional. Dan puncak dari kebahagiaan fisik adalah kesehatan. Jadi, apabila kita sehat, itu adalah puncak dari kebahagiaan fisik dan emosional. Tetapi apabila kita sudah sakit, kebahagiaan tingkat pertama kita sudah terganggu. Sehat, Amang Inang? Mudah-mudahan ma toho. Ala godang do jolma nuaeng sisangkui sahitna. Sehat inna, hape nga godang sahitna tong. Na ditabunihon do, ndang dipaboa tu jolma. Alai yakin do au, sude hita sehat-sehat jasmani nang rohani. I ma kebahagiaan na pertama. Kebahagiaan yang kedua adalah kebahagiaan intelektual. Kalau kebahagiaan fisik atau emosional, easy come, easy go. Gampang ro, gampang laho. Na sogot hita mangan, alai holan 2 jom i nga male. Mangan ma hita muse jam 2. Tabo ikan nami nantoari. Alai, ba, holan 3 jom be. Manang mangan hami nantoari sada di restoran, holan satongkin do i. Bahagiakah kita makan yang enak? Bahagia. Tetapi easy go, easy come, easy go. Songon i hatop ma ro, songon i do nang hatop ma laho. Alai kalau kebahagiaan intelektual, kita baca hari ini, kita belajar hari ini, itu ada durasi yang lama tinggal di dalam diri kita. Maka berbahagialah orang apabila dia mengecap pendidikan SD, SMP, SMA, bahkan sarjana, pascasarjana, doktoral, dan bahkan ada yang kehormatan. Kita sudah memiliki strata apa pun itu, amang inang, bahagialah kita karena kita boleh memperolehnya. Kita orang Batak rata-rata strata pendidikannya adalah SMA. Masih banyak suku yang lain strata pendidikannya SD. Pendidikan orang Batak diperhitungkan di tengah dunia. Berarti kita sudah masuk ke level yang kedua. Kebahagiaan level ketiga adalah kebahagiaan estetika atau estetik, keindahan. Ada rumah, ada ilmu, tetapi kalau tidak ada penampilan, maka semuanya akan berantakan. Maka orang-orang yang memiliki kebahagiaan estetika akan mengundang ahli interior dan eksterior menata rumahnya. Di mana letak meja, di mana letak kursi, dan lain sebagainya. Dia akan membuat batu yang unik di rumahnya. Dia akan mengkoleksi barang-barang yang antik. Itu juga adalah kebahagiaan. Ada orang mengkoleksi mobil sedan tahun 80, Mercy, dan lain sebagainya. Itu juga adalah kebahagiaan. Kalau ibu-ibu, dia memiliki kebahagiaan fisik, memiliki kebahagiaan intelektual, tetapi kalau dia tidak bersalon, rasanya percuma. Makanya ibu-ibu sering bersalon, itu juga adalah kebahagiaan. Maka kaum hawa, jangan melarangnya, karena itu juga adalah kebahagiaan. Tapi perhatikan juga isi kantong, supaya jangan dipaksakan bahagia. Kebahagiaan estetika ini adalah menjadi kebahagiaan yang betul-betul keindahan cara berpikir. I do, molo jolma na liburan pe, termasuk kebahagiaan level 3 do i. Level 3. Hubereng hami antara adong do piga nuaeng na ro na liburan di bagasan ro marminggu sadari on, bagian di level 3 do i. Alani dohonon nami do, di angka na berlibur, selamat berbahagia. Na mangihut muse angka amang dohot hamu angka inang, i ma tingkat keempat. Kebahagiaan moral. Kebahagiaan moral adalah kebahagiaan kemampuan berbagi kebahagiaan dengan orang lain. Dia akan suka memberi kepada orang lain karena dia memahami, the more you give, the more you receive. Semakin godang ho mangalean, semakin godang do ho manjalo. Jadi, orang yang gemar memberi itu, amang inang, itu juga adalah bagian dari kebahagiaan. Adong do jolma, ndang adong hepengna, otik do hepengna, tapi dia gemar memberi. Tetapi ada juga orang banyak uangnya, tetapi sangat sulit untuk memberi. Jadi kalau ada orang memberi, amang inang, kecuali na dipaksa da, itu adalah sudah sampai ke kebahagiaan level yang keempat. Yang terakhir adalah kebahagiaan spiritual. Kebahagiaan fisik, intelektual, moral, estetik bisa diukur dan dilihat. Namun, kebahagiaan spiritual tidak. Semua kebahagiaan tadi hampa apabila tidak ada kebahagiaan spiritual. Jadi, amang inang, kita bahagia secara fisik, kita bahagia secara intelektual, kita bahagia secara estetika, kita bahagia secara moral, itu tidak ada artinya kalau tidak ada kebahagiaan spiritual kita. Tetapi boleh saja, ketika kita tidak memiliki kebahagiaan fisik, intelektual, moral, estetika, tetapi kalau ada kebahagiaan spiritual bagi kita, itu akan membuat kebahagiaan yang sejati, sempurna bagi kita. Untuk itu, amang inang, apakah kebahagiaan spiritual itu? Kebahagiaan spiritual adalah memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Dia memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Dia selalu berkata di dalam hatinya, "Biarlah orang lain, biarlah dunia membenci saya, yang penting saya melakukan kehendak Tuhan. Saya tidak takut dibenci orang. Saya tidak takut disingkirkan orang dari circle pertemanan. Yang penting saya melakukan kehendak Tuhan." I do umbahen na didok, angka na memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, dia tidak mau berjalan, berdiri, duduk dengan orang-orang fasik. Kalau dikatakan orang fasik atau orang bebal, artinya dia tidak suka dengan Tuhan. Dia benci dengan Tuhan. Dia tidak suka dengan firman Tuhan. Antong ise ma i? I ma angka parroha sibolis. Karena sibolis, amang inang, adalah lawan Allah, dia tidak suka para pendengar Allah itu menjadi percaya. I do umbahen na di jamita nangkaning di Mateus i, firman Allah seperti yang jatuh kepada bebatuan, jatuh ke tanah yang baik, tanah yang ke semak duri, dan lain sebagainya. Tetapi disimbolkan burung di situ. Burung itu adalah menyimbolkan si jahat atau iblis. Karena iblis itu tidak ingin kita percaya kepada Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, untuk mencapai menerima kebahagiaan dari Tuhan itu, mari kita memposisikan diri kita. Kita ikut Tuhan atau ikut dunia. Kita ikut Tuhan atau mengikut orang-orang jahat. Tetapi melalui firman Tuhan ini, kita diajak supaya kita memiliki kebahagiaan spiritual. Mari kita jangan berdiri, jangan berjalan, jangan duduk dengan orang-orang pencemooh, orang-orang penjahat, dan lain sebagainya. Tetapi posisikan dirimu sebagai pelaku-pelaku firman Tuhan. Untuk menerima kebahagiaan spiritual yang kedua adalah selalu rindu firman Tuhan. Amang inang dohot hamu angka inang, masihol do hita mambege hata ni Debata. Didok, hatami do sulusulu ni pathu di na holom, jala tungkothu di na landit. Hatami do na gabe hangoluan di ahu. Hatami do hasintongan i. Hatami do na mambornoki rohangku. I do umbahen na sai rindu hita manangihon hata ni Debata. Alai boha do asa rindu hita mambege hata ni Debata? Mari kita fokus mendengarkannya. Huulangi ma muse ilustrasi on. Ada ilustrasi sahalak ina mandok tu pandita songon on. Pandita, ndang olo be ahu marminggu mulai minggu na ro. Ai boasa, inang? Alana setiap marminggu ahu, Jala pas laho marjamita, sai adong do hubereng kaluar laho inna. Pingkiranku na tu kamar mandi do ra i, hape ndang marna ro inna. Laos di toru do haroa manang na laho tu kantin inna rupani. Adong do muse hubereng holan hapena itiop-tiop. Adong do muse mangkata-hatai. Ai na marhua do tujuanna tu gareja i inna rupani. Ndang na marminggu, jadi ndang ro be ahu marminggu be mulai sadari on inna. Ro ma pandita i mandok, i do ate. Antong andorang so holoan so mulak, tiop ma jo galas on, huisi aek, pangidoanku tu ho, so tung masabur nanggo saotik pe. Laho ma inanta on, ditiop-tiop ma galas on, mangkalilingi gareja i. Mulak ma ibana. Dung i ro ma ibana mandok. Ro ma pandita i mandok, adong ma netes masabur aek i? Daong, amang pandita nami. Alani aha? Ala fokus ahu maniop galas on. Pangidoanku pe, asa fokus do ho tong, molo mambege jamita ninna. Ala boi do memang angka amang dohot hamu angka inang, ketika kita mendengarkan firman Tuhan, ada sesuatu hal yang mengganggu kita. Ada aja orang yang bisa kita lihat, yang boleh menjatuhkan iman kita, gabe ndang fokus hita. Alani do, ketika kita mendengarkan firman Tuhan, mari fokus melihat Tuhan, mendengarkan firman Tuhan. Ai i do hata hangoluan na pinasahatna tu hita. Ndang ro na tartiting nangkin ate, na naeng tarpasupasu i. Jadi na di minggu na lewat marminggu ibana. Marminggu do ho ningku, marminggu ibana. Tetapi I don't like, saya tidak suka. Karena di lantai dua itu orang mendengarkan firman, ada yang main genjet, ada yang main game, ada yang ngomong inna. Bah, inna rohangku. Hape so Kristen dope ibana. Oh, on ma ra na mambahen gabe godang jolma madabu inna rohangku. Nah, jadi hita pe rupani, ketika kita mendengarkan firman Tuhan, jangan gara-gara kita orang lain jatuh. Itu adalah seperti yang tertulis dalam Matius 13. Amang inang dohot hamu angka inang, ketika kita rindu akan firman Tuhan, di situlah firman Tuhan berbicara kepada kita. Di situlah firman Tuhan meneguhkan kita. Tidak mungkin amang inang penderitaan tidak kita lewati dalam hidup. Sude do hita mamolusi. Ndang mungkin singkop pardalanan ni ngolunta on. Ndang mungkin sude taadopi singkop songon na taharaphon. Alani i, molo tadok nangkin bahagia do ahu inna, mauliate ma. Karena kebahagiaan itu hanya datang dari Tuhan yang sempurna. Tidak ada yang sempurna di tonga-tonga ni ngolunta on. Dapat A, B tidak dapat. 1 sampai 10, mungkin angka 7 dan angka 8 tidak terpenuhi dalam kehidupan kita. Satu saja yang kurang, pasti akan mengurangi rasa sukacita bahagia kita. Maka firman Tuhan yang kita dengarkan hari ini mengajak kita, orang-orang yang mendengarkan firman Tuhan akan terberkati. Berkat-berkat apa yang diterima oleh orang yang menerima firman Tuhan? Didok, dipatudos ma ibana songon hau na disuan di topi ni batang aek. Seperti pohon yang ditanam di tepi sungai. Berarti musim kemarau datang, dia tetap tumbuh, bertumbuh dan segar. Molo ro pe angka penderitaan, dia tetap tabah. Ro angka persoalan, dia tetap sabar di dalam kehidupanna. I do kelebihan ni angka na porsea. I do kelebihan ni angka orang-orang berbahagia. Alai anggo angka parjahat i, holan ro persoalan otik, holan ro na masa maol, tor pintor mandele, tor pintor bengkok, langsung i ma parlewatna. Laos luntu ma ibana, ai ndang itanda ibana Debata. Hidup yang terberkati, i ma gogo na pinasahat ni Debata tu hita. I do umbahen na di ari Minggu, na di ari Kamis i, martua do ba, luar biasa do kehidupan ni inanta an. Molo taetong-etong angka persoalan na binolusna di tonga ni ngolu on, alai tetap do ibana smile, tetap do ibana tertawa, senyum, bahagia. Ternyata angka amang dohot hamu angka inang, kekuatan na jinalona na sian Debata. Antar i do nangkin ende ni punguan inahanna i. Bagaikan burung rajawali. Iboto hamu do rajawali? Tanda hamu do i, umurna i 75 taon. Paling umganjang. Alai molo nunga 50 ibana naeng mate nama i. Alani aha? Pagodanghu, imbuluna mambaen ibana susah habang. Jadi songon i do nang inahanna, kan? Alani godang ni boban i sabotulna ditinggalhon angka amanta. Nga borhat angka amanta parjolo. Aha ma andung ni angka inanta, angka inanta i? Dohot ma papi, ninna do. Ndang margogo sabotulna. Tetapi bagaikan burung rajawali bersandar kepada Tuhan, waktu demi waktu, maka dia semakin terbang tinggi, terbang tinggi, terbang tinggi. Itu adalah kebahagiaan, angka amang dohot hamu angka inang. Antar hupuji ma jo hamu. Ate amang. Na paduahon, berkat yang kedua adalah selalu berbuah tiap saat. Ndang hea so marbue ibana. Songon i do kehidupan ni orang-orang berbahagia. Kebahagiaan orang-orang percaya adalah bersukacita. I do umbahen na didok di Pilippi 4 ayat 4 i. Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Sekali lagi saya katakan, bersukacitalah. Boi do rohamuna amang bersukacita alai marsahit hita? Tidak mungkin. Boi do hita bersukacita angka amang dohot hamu angka inang, alai godang angka persoalan di rumah tangganta? Tidak mungkin. Hal yang mustahil do i. Tetapi dikatakan Paulus, bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Berarti hanya di dalam Tuhan kita bersukacita. Hanya di dalam Tuhan kita berbahagia. Hanya di dalam Tuhan kita rejoice, marlas ni roha di tonga-tonga ni ngolunta on. Antong asa tongtong hita memenuhi, menerima kebahagiaan spiritual i, ringgas hita manopot bagas joro ni Tuhanta. Ringgas hita ro marsaor di tonga-tonga ni bagas jorona. Angka amang dohot hamu angka inang, ndang tarpaksahon. Angka jolma marminggu ho ninna rupani, anggo so disi do rohana, ndang ro i. Alai laos beha pe jolma diorai, unang marminggu ho ninna, alai molo nunga dihangoluhon do i, masihol do Debata, ingkon ro i. Termasuk angka na berlibur on. Atau i ma na berlibur do tujuanta tuson ninna rupani. Na berlibur do. Ndang pola ro hita tu gereja, ndang pola laho ninna rupani. Alai angka jolma na berlibur i, hudok nangkaning i ma kebahagiaan estetika, kebahagiaan ketiga, tidak akan sempurna bagi dia kalau tidak datang beribadah kepada Tuhan. Alani i tarbereng au nangkin mantan bupati nami, Tapanuli Utara. Di abang on na ringgas do tingki Tapanuli Utara hami 2009 melayani. Horas selamat datang di abang Tobing. Bupati nami tahun 2007, 2009, sampe selanjutna nasida ma di Tapanuli Utara marhobas. Berlibur nasida tu Bali on, alai ro manopot gereja. Itu satu hal yang luar biasa. Di dia par Denpasar sude. Mudah-mudahan ma tong berlibur tu Jogja, berlibur tu Bandung. Itu kan, anggo i tong orani. Nda binoto i na marminggu tong halak i di Bandung, kan? Alani i angka amang dohot hamu angka inang, mari menerima kebahagiaan yang sejati dari Tuhan. I ma pasingkophon hita. Unang pola manarita ho, unang pola iri ho mamereng angka parjahat i, satongkin do i. Ai songon alogo do i. Manang songon asap, kelihatan sebentar, sebentar lagi tidak kelihatan. Angka parjahat i ndang tahan i mangadopi perubahan angka na masa di tonga-tonga ni ngolu. Alai anggo na porsea, nunga tahan banting i manang dia pe i. Alani do kebahagiaan i dimiliki oleh setiap orang, bukan karena sudah lengkap semuanya tercapai, tetapi kebahagiaan itu hanya oleh karena dekat dengan Tuhan. Mazmur 62 ayat 1. Hanya dekat dengan Allah saja aku tenang. Daripadanyalah datang pertolonganku. Holan jonok tu Debata do pangkilalangkon sonang. Anggo so jonok Debata tu ahu, ro do angka arsak ni roha, ro do manusai ahu dohot angka lan na asing. Alani i nangkin angka amang, nunga marjamita lima koor. Ningku nangkin, tabo koor parkoor sadari on ate ningku. Tabo nangkin sude parkoor i. Punguan Ina Hanna, Jeriko, Ina Rabo, Naposo Bulung, Punguan Ama. Bagak sude. Alai unang tor serentak nian sude. Ari Senin ma tanggal 20 serentak ro sude. Ate. Ala maklum be ate molo pesta padoan tarsongon na hurang ro. Jala tu minggu-minggu berikutna, tariba ma jadwal i tong. Tolu ma tu minggu na ro, tu minggu berikutna muse dua, tolu, asa teratur. Olo sipata hubereng kosong. Olo sipata lan sada, lan dua. Alai ba on ni lima, lengkap sude, sannai nama na so ro. Maranata. Boi ma tong ibaen jadwal markoorna tu nasida. Alani i jamita nangkin sian punguan Ina Hanna, asa unang holan marende hamu. Didok ma nangkin, songon rajawali ndang olo loja, ala marhaposan tu Debata. Punguan Jeriko, pangke ma ho Tuhan melayani. Na taboan na melayani on. Alai unang na melayani na terpaksa. Ingkon na melayani na niojar ni roha ma, kebahagiaan ada di sana. Naposo Bulung nangkin, margogo mangadopi hamolon. Ende ni punguan Ama do i. So tung ro nang ama do, pasti dia unang ende nami inan nang kan. Jou, jou do ahu. Molo huta nami ende ni punguan Ama do i. Nga olo marbada. Pasti dia punguan i ende nami na. Hape sada do na ende kan. Nah, nangkin ende i margogo mangadopi hasusaan. Ende ni punguan Ama disarihon do. Gari pidu na martonga-tonga langit, disarihon do, ba lam ma ahu, jadi pos ni roha martuhan. Na mangihut nangkin, na terakhir, punguan Ina, bahasa terakhir hudokkon punguan Ina on, Tuhan, kasihanilah aku. Tarsongon na halus nangkin bahasa Indonesia hubege. Tuhan, kasihanilah aku, inna. Nah, jadi sian i angka amang dohot hamu angka inang, sian jamita on hape, jonok do kebahagiaan. Jonok hian do kebahagiaan i. Na hita do hape mambaen jotjot hita susa. Boasa jotjot hita susa? Tapangke pingkiranta on, tapangke gogonta on mangantusi pardalanan ni ngolu on. I do umbahen na didok, jonok do kedamaian sian pamangan on. Jadi boi do pamanganhon, mangkatai torus, pap, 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 alai ndang bahagia ahu. Ala ni aha? Ala ndang sarupa pamanganku dohot sipareonku dohot rohangku. Jadi olo do mengkel-engkel molo hutonton TikTok i. Pak Dokter, apa sakitku, inna. Kenapa rupanya? Jantungku berdebar-debar, bibirku pecah-pecah, inna. Oh, penyakitmu lain di hati, lain di bibir, inna. Oh, i muse do ate, inna rangko. Ai na jotjot do songon i angka amang. Kata kita bahagia, mulut kita mengatakan, hati kita tidak bahagia. Jadi, kebahagiaan itu adalah sangat dekat dari mulut. Satu jengkal. Sajongkal do pamangan tu ateateon, sajongkal do tu sipareon, sajongkal do tu pinggol. Tu utok-utok. Berarti ingkon sejajar do hape. Ingkon boi do mardame roha, pinggol on, sipareon on, dohot pingkiran on. Ingkon boi do mardame. Anggo so i, i ma na ginoaranna pura-pura bahagia. Asal dibikin bahagia. Alani i asa bahagia botul-botul hita, mari kita, hati kita menjadi tempat dari firman Tuhan. Mari kita dengar-dengar dengan firman Tuhan. Mari kita pusatkan pikiran kita untuk Tuhan, maka kita akan menjadi bahagia. Kita diberikan Tuhan kebahagiaan, mari kita terima kebahagiaan itu di hari ini. Kita berdoa. Pinuji pinasangap ma Ho ale Tuhan Jahowa, marhite barita na uli di bagasan ombas on. Ala dipaingot Ho hami, martua do ngolunami, ala lomo rohanami mida Ho, lomo rohanami tumangihon hataM. Hubaen hami ateatenami, sipareonnami, pingkirannami, laho mangunsande tu Ho. Antong gok las ni roha do hami di bagasan ombas on. Atik pe godang angka parsorion nami, parungkilon nami. Angka jolma na martua do hami ale Tuhan di bagasan ombas on. Atik pe godang angka tantangan nami na huadopi hami di tonga-tonga ni keluarga, di angka humaliang hami, nang angka parianakhonon dohot angka na asing na i. Alai pos do roha nami, ala naung dipasahat Ho di hami kehidupan na berbahagia. I ma pangkeon nami, asa tongtong hami benget, sabar, tabah, jala gok las ni roha ngolu nami mandalani angka pardalanan ni ngolu nami. On pe ale Tuhan, pasu-pasu ma ruas ni huriam naung tumangihon hatami. Baen ma roha nami gabe inganan ni hatami. Nang songon i ma nang angka ulaon panghobasion di huria HKBP Denpasar on. Nunga hubege hami nangkin tingting ale Tuhan na naeng sipamasaon, asa tongtong ma mardalan hombar tu lomo ni roham. Di angka na marsahit na peak nuaeng di podomanna, di angka na adong sian hami na lohot angka parsahiton, asi roham ale Tuhan, tangihon hami. Asi roham tatap hami. Pamalum angka sahit nami, pamalum saluhutna angka arsak nami. Tu Ho ma pasahat hami daging nang tondi nami, mangasahon Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita laos tapasahat ma persembahanta. Tapasahat ma pelean tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon na denggan dohot na so basa na malitos. Hupasahat hami ma sian jolomi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tigihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata, jala mulak ma hamu di bagasan dame. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bogina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Sian sude pangula ni hurianta pasahathon selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Horas. Halo pangunjunan, sai benget ma ho. Ai molo dung monang, lam togu ma ho. Angka hajahaton sai patunduk ma. Jesus pangasahon, ingkon monang ho. Jalo pangurupion sian Tuhanta Jesus. pasu-pasu i.